sedang berada di bengkel. Perkenalkan, ini namanya Kemin. Iya. Nah, perkenalkan, ini namanya Mas John. John Kevet. Ya, masuk YouTube nanti, Mas. Banyak yang nonton. Hah? Rugi apa? Tak kira mulai. Rapa apa, John? Engko terkenal apa toh? Ini stok kita. Stok knalpot kita. MCC Racing Muffler Solo. Ini Mas John sedang pekerjaannya cuma menggambar dan menggambar. Gambar menggambar, Mas. Arsitek kita. Arsitek MCC Racing Muffler Solo. Tukang roll. Ya. Artisan. Roll. Mana lo? Ini tukang roll kita. Standis. Standis. Oke. Bagaimana pendapat Anda? Standis. Lainnya nggak ada. Satu dunia cuma ini Pak. Ya. Pembuatan standis. Ini stok dua tak kita. Masih banyak. Silahkan dipesan. Langsung hubungi channel di bawah ya. Jangan lupa subscribe-nya. Terima kasih.